ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើត្រាំស្វាយខ្ចី Hello everyone, today I am going to make pickle green mangoes នេះគឺជាស្វាយខ្ចីដែលមានលក់នៅផ្សារហើយខ្ញុំរើសយកមើលមួយណាទូច This green mango they sell at Asian store and try to pick the smallest oneគ្រឿងផ្សំដែលយើងត្រូវការគឺស្វាយខ្ចី ingredient we need green mango ទឹក water sugar ស្ករអំបិល salt ឥឡូវនេះយើងនឹងចាប់ផ្ដើមដាំទឹក now we going to boil water salt អំបិល sugar ស្ករយើងកូរឲ្យរលាយស្ករហើយនិងអំបិល we need to stir to dissolve all the ingredient ហើយយើងដាំឲ្យពុះហើយទុកមួយឡែកឲ្យត្រជាក់ bring it to a boil and set aside to cool បន្ទាប់មកយើងនឹងចិតស្វាយ now we can start peeling mango យើងចិតស្របក peel all the skinរួចហើយយើងចិតយកគ្រាប់ចេញ now we can take off the seed បន្ទាប់មកយើងនឹងយកស្វាយត្រាំជាមួយទឹកអំបិល after we done peeling we going to soak it in salt water យើងត្រាំទឹកអំបិលកន្លះម៉ោងដើម្បីឲ្យស្រួយ soak it in water for 30 minutes to get this crunchiness បន្ទាប់មកយើងនឹងចាក់ទឹកអំបិលចេញ and then we can strain salt water out រួចហើយយើងលាងទឹក now we can wash it off ហើយយើងត្រាំជាមួយទឹកកកម្ដង now we can soak it with ice cube យើងត្រាំរហូតដល់ទឹកកករលាយ soak it until it's melt ចាក់ទឹកចេញហើយយើងទុកឲ្យស្រស់ទឹក you can drain it and let it dry បន្ទាប់មកយើងអាចចាក់ទឹកចូលបាន now we can add pickle brine រួចហើយយើងទុកក្នុងទូមួយយប់ leave it in the fridge for overnight ខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនថាបើធ្វើតាមរបៀបនាងខ្ញុំធ្វើស្រួយឆ្ងាញ់ណាស់ណា just want to let you know that if you follow my instruction it tastes so good it's very crunchy ខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនណាស់ដែលបានតាមដានមើលនាងខ្ញុំធ្វើស្វាយត្រាំ Well, I just want to say thank you for follow along with me how to make pickle green mangoes